وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها المؤمنون والمؤمنات. Baada radjibu ze salamu nyi tukufu zahanyu ikao mzitekeleza yapvo he madjeufumo yahanyu, ngarishukuriya o Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, uratekeleza ilasiri yahe djumwa, baada raswali djumwa usiku mtukufu wa leo unu, raomba ze dua zidjo uka kabuli hosoni mwatru sontsi pia, neni pvanu pvalo usongefu, insha Allahu Ta'ala, harimwa ulemengu kamili, ro binadamu, ro usilamu, ba zontsi pia ngazitsahao amani na salama, khasatan nde ntsi yahatru ikao mmono ngammonao ezidjiriyo harumwa entsi yahatru usiku wa leo unu, ula uzade, na tsena ula uzade mhuu, uonesao uka, insha Allahu Ta'ala, owana wa Komori wandiso maruha, owana wa Komori wandiso maruha welamu ha ukaya, pvanu haki ridai ze haki zahatru, sha ketsu lazimu ridoka wahara. Be shwa le jeshi la Firauna wa Hamana, ngalisao ndziani, pvo latsunwa irumbi, pvo litsona mba irumbi, we watriya, yaani, ze maputu, we watsambaza, bal hata ngapvo warema uziasi, Mnyezi Mngu naripvwene shari sha Firauna na Hamana. Iyo nda ila ntsi mwambao 100% musulman, leo ngamwono uhakikifu wa ukaya ila tsi ntsi. Ani bimaana Waislamu ngwawo, Waislamu ngasi, sha wandru waritawaliya, izo nambao ngamzikonfirme ukaya ila nde daula ya Firauna wa Hamana. Mi tsirantso zidéclaré ukaya, إن فرعون وهامان, hakika Firauna na Hamana, Firauna nde ni mndru yatumba mpaka pvo ipvandre djumwa ntsi, pvatsina ndziya za haki za kibinadamu na usilamu, yafisidiyo na ufanya izo yandzao. Haya, Hamana nde ni mndru yamwimiliya, وجنودهما, nane le jeshi lahahe ikao ngilo toni mwe amri yahola Firauna na Hamana, eni wawambiya ngwafanyao, mwisa mzihakikisha, ngamzihakikishao. E baada yamba فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. Apvo e aya iyo apvaha ngeirumishihao usiku wa leo unu, ne zintsihu zidjao ukaya, watoto kwana ulashe, watoto kwana ulala, sha ifo ezitsohenda zikauhe le Firauna, neni mndru yamwimiliya, insha Allah, Mngu aripvoshelee haraka pvanu wase pvontsi. Na ila nusura mengoni mwa ze nusura, Mnyezi Mngu akao nusuru wandru. Pvala pva, insha Allah, ngudjo djo urinusuru, hauka wana, ro wadzadze, ro wababa, ro wana, mmono wontsi pia, ngwasihao, be shwa ngwatsambaziwao, be shwa ngwataabishiwao kao kwadjabala, kwadjenda wandru wa nkodo, sha wende wandru wahwamba ukaya, entsi ne shanji, entsi ne rohe harumwa dictature, entsi ne rohe harumwa djibari ne gozi shamvu, entsi ke harumwa ndeze ntsi za kibinadamu, au ze ntsi za kiislamu hindri, ngapvo walo wanadamu watso maislamu, ngapvo walo wanadamu walo waislamu. Izo ndzo ndrongoo zitsahwao, أيها المسلمون. Izo tsi ndrongoo za ukantsi nimwambiyeni, nimwoneseni, ngwadja ila haina zidjiriyo, ngarishukuriyao e réseau ya baraka yinu, le bangwe la baraka linu ukaya, haina zidjiriyo ngarona. E darsi yahatru ya leo, ha taufiki ya Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, ha udja ne mahimidiyo yastahiki Mnyezi Mngu, na zila sala, na zila salamu zastahiki shehu basharoho sha Mnyezi Mngu, shehu basharoho shahatru, rimwandzao, rimwandzao, hama ndapvo Mngu yamba, rido mwandza, ridjodjo na lisaada duniani, ridjodjo na lisaada akhira. Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, ngwandzo watoto wahe mabedja, ngwandzo watoto wahe Komori wasa undziani leo, wadai ze haki za kibinadamu, wadai état de droit, wadai daula ya haki ikao Mtrume nde yadja nayo, e maswahaba wayimisa, o ulemengu waishenkeza wendao. Ripvwene sharisha he shegozi sha nvu ne djibari sha Firauna wa Hamana, ba ngwaona mwiso mwi. Inna Firauna, maudu ntsu ya kiyama, baada Firauna hazama ho baharini hano swafumbu, haini Firauna wo mwiso wahe woko ka mwema, yo nde mana Kur'ani yaoneso ukaya, kamdru hafu Firauna, kamdru hafu Hamana, kamdru hafu mujrimu, Mnyezi Mngu ngudjo wambiya maudu ntsu ya kiyama ukaya, ويوم تقوم الساعة, wakati kiyama idjo uhima, أدخلوا, namtriye, namvumbihe, namtsombehe, آل فرعون, hausiu wanduza Firauna, ndeni Firauna, neni Hamana, namwatriye ndahupvi, أدخلوا آل فرعون, namtriye wanduza Firauna, أشد العذاب. Harumwa adhabu mbeyavu, harumwa adhabu ndziro, harumwa adhabu ikao, yaani, ehwikiya si Mnyezi Mngu waye. Apvo ngapvo wo wazade wahatru, haukaya ngarono ema Firauna, hali wale ndzo nkundre, ngarono ema Firauna ne mahamana, ne le djamvi wawemiliya, ehali watsimbweza Firauna na Hamana, e duniya mwanadamu ye usa undziyani hamba tsi djau, sha kinyume oliyo ya uwavirilia, ngwawafumao, ngwawaholelao, yaani maputuwe wabaze mfiya, wadzadze wafumbama, wana wafumbama, ya subhanallah. Mnyezi Mngu ngarushitakiyawo, o wanadamu wapveuwala, ba we nde djo shinda, uripvosheleye. Ngarishitakiyo hosoni mwaho, ba kodjo shinda ripvosheleye, itsonda we, we mwendza nvu, we ikao, we hwimiliye dhulumiwa, sha we kwimiliye edhulumu. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الكرام الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ولا تجعل علمنا هذا حجة علينا يوم لقائك يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا وآتنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وما يذكر إلا أولو الألباب. أما بعد. Waislamu watukufu, rikao pvadzima, waishilizi, waangalizi, wandzani watru, rikao pvadzima wakati hama ndapvaha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baada ramuhimidiya emtukufu yariumba Mnyezi Mungu Jalla Jalalu, yastahiki mahimidiyo mendji, yastahiki shukra zindji, yastahiki mavumizo mendji, yatsona mpaka. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. Karidjadjo shinda rimuhimidiye he kiasi yadjo kahandza, sha haini namna ridjo uhimidiya, ye urirengeya, hapvo yalo mndru mtukufu, hapvo yalo mndru karim, hapvo yalo mndru ikao غني عن العالمين, hadjitosho, yaani, ye hule nizo yaumba, ye kinyume nizo yaumba, Jalla Jalalu. Baada ramswaliya Mtrume alayhi salatu wassalam, kao ngamdjwawe shambeha, handani hapvehwa rahmatan lil alamin, hapvehwa rehma heza umbwa zontsi piya, baada yapvehwa rahmatan lil alamin, bashiran, yadja bushiriliye uzade, o wandru ikao ngwadjo waabudiye Mnyezi Mngu pvontsi, wamhimidiye, wamshukuriye, wahimise uadilifu pvontsi, yaani Mnyezi Mngu hawaandaliya, yaani le djumba lambwao nde mbepvo. Amma wandru watsuabudiya Mnyezi Mngu, sha wahimisa uadilifu pvontsi, Mnyezi Mngu ye uwalipva hunu duniani, maudu ntsu ya kiyama, yadjende yaonese ye tufani yahe adhabu yahahe, hauka wastahiki adhab. Hayizo, hapvehwa nadhiran, yadjadja avertise, yawaandaliye bakali, owandru wadjo henda kinyume nizo Mngu yandzao pvontsi, na zila yamba zidje zifanywa hunu duniani, no nde ibada no uadilifu, yaani waandalwa bakali djangwa la mndro wa jahannama, ngauwalindao, والعياذ بالله. وداعيا إلى الله, pvanu harumwa yadjapare wandru إلى الله, hwendo ha Mnyezi Mngu, بإذنه, he idhini ya Mnyezi Mngu, weyi mndru yarumwa ni Mnyezi Mngu. Idhan, pvo rakantsi pvanu apvaha rambo ze ndrongoo zinu, pvanu tsirumwa ni Mnyezi Mngu. Hauka tsirenge zila mtrume yadja nizo, yaani ngani mbenuliyoni, ngani mfasiriyoni, ngani zitekelezo, ngazibalighishwa. Idhan, inda ila da'wa, ehali yamba ifanyiwa, ngani mparoni إلى الله, mdje mdo ha Mnyezi Mngu, ngani mparoni إلى الإيمان, mdjo harumwa imani, ngani mparoni إلى الإسلام, mdjo harumwa usilamu, ngani mparoni إلى التوحيد, mdjo harumwa tauhidi, ya uabudiya Mngu mdzima, ngani mparoni إلى العدل والعدالة, mdje harumwa uadilifu, mdje harumwa mwimiso uadilifu, odjumwa ardhwi yinu, izo ndizo ndrongoo nimparaoni pvanu, he place ya سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم, iyo nde mana ko ngani watsesheyo, na tsena ngani watsesheyo, na tsena ngani waavertise, owandru wadjo pvanu wamba ngamina ndrabo, ngani kufurisho, ngani towa wandru harumwa dini, wandru elwao na ihendi, mtrume, ze ndrongoo nizambao pvanu, kamzipvimi heze akili zahanyu, inde risala ya Mnyezi Mngu, inde risala ya mtrume, yapvehwadje yaiwanyisize wanadamu, hama nde namna mzidjuwao. Idhan, baada yapvehwa داعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Ye taya, ye mwenje, wahunishiye duniya inu hata ye kiyama idje ime. Haina mndru ya amini Mnyezi Mngu na mtrume, apvo esa ngena mwenje, oharumwa omo wahahe, no nde imani, ngaimunishiyao, pvanu yaono ho hwenda, yaone utso hwenda. Yaone zirendwao, yaone zitsorendwa. Yo nde mana ratsahwa daraja ya handani, إلى الإيمان. ربنا, ewe mfaume watru, إننا سمعنا, hakika sisi rishiya, مناديا, mndru uparo, hama ndapvo nimparaoni pvanu, hama ndapvo mtrume yaripara, ينادي للإيمان. Etsi kantsi pvanu nimpareni harumwa ndrongoo itso nde imani, haizo na déclare ngani mparoni harumwa imani, hama nde namna mtrume yaripara, he harumwa imani, ye Kur'ani yaze hantsi. أن آمنوا بربكم. Na mdje muamini mfaume wanyu, wendza akili, فآمنا. Wesa wa confirme. Pvatsina uretarde, pvatsina ukuwa, pvatsina uhenda ufikirani, فآمنا. Iyo yo hambwa fa'ul, fe iyo, yo hambwa fa'ul fawriya, ani fe ya hwangusa, ya upesi, bimaana فآمنا tout de suite. Karidjenda harumwa réflexion, hende yariumba, pvo yaripara, karidjedjo hamba rindo rafiki. Karidjedjo kana na retard. إذن فآمنا. Haizo, iyo nde da'wa, iyo nde nida yahe imani, hata Mtrume صلى الله عليه وسلم hamba ukaya, ادع إلى سبيل ربك. ادع, para, إلى سبيل ربك. Paro wandru wadjo harumwa endziya yahe mfaume waho, بالحكمة, wapare ha hikma, sagesse, والموعظة الحسنة, yaani na mawaidha mema ya uwabushiriya, ya uwatiyo harimwa, yaani za kheri. Ono, iwo ubushiriliwa umbushiriliye, iwa ya lazimu ya avertisewa, yaani umavertise. Mnyezi Mngu ye bushiriliyo amini, havertise makafiri no wana zinafiki. Idhan, والحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم. Eka zidja za ushindana nao, جادلهم بالتي هي أحسن. Fanya mashindano na conversation na mabadiliho ya mahadisi, بالتي هي أحسن. Ngapvo mirongo mema, e Kur'ani mtrume yayambe makafiri, no ndo uwamba ukaya, لنا أعمالنا, na ritoshiho uka ngasi ne zahatru oharimwa ye imani, ولكم أعمالكم, pvanyu nganyi ne zahanyu oharimwa ye ukafiri. Haina wandru ngwao ne zahawo, apvo ngapvo na mtoshihe ne zahanyu, djabu ko pvatru ritoshiha ne zahatru, dje namna Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala yazonesa harumwa Suratu Shura. Suratu Shura, ikao ngaridjo hone aya iyo, ili rihakikishe izo ramba zamba pvanu. Mnyezi Mngu hamba mtrume ukaya, فلذلك فادع. Yaani, he risala raupveha hiyo, ono riupveha he risala iyo, he barua iyo, he message iyo, فادع. Paro wandru wadjo harumwa e daawa yinu, wadjo harumwa e message yinu, واستقم. Wewe mtrume hima, كما أمرت. Hama nde na Mngu yahwamba uhime, tsonyongoha ndro, oharumwa e siratal mustaqim, hama nde namna Mngu yahwambiya, unyongohe ndro, utsende, utsikauhe wala utsifanye zigzag. Bahi we yamwamba uka unyongoho harumwa e ndziya rautsaha unyongohe, ولا تتبع, utsikiri hudungu, أهواءهم. Utsidunge ze hawa nafsa mo zahao, hauka ze hawa nafsa mo, ne ze désir, ne matamani ya kihawa nafusi, izo zo hangamiza. E Komori kedja kahwangamiya, itso harumwa hawa nafusi. Ndo waritawaliya, wendo heze hawa nafsa mo zahao, na udhwalimu, na unyanganyi, no wandru wahe ada na mila, ikao asili yao, ani, hawa nafusi, na mlo riba, na mlo ze mali zaho wana, ha ndziya zitso za haki. Idhan, ولا تتبع, utsikubali hudungu, bo mtrume, bo mndru hwishiyo mwendza akili, أهواءهم. Tsidunge ze hawa nafsa mo zahao, na mshiye aya iyo ndro. وقل, wambiye bo mtrume, آمنت, mimi mtrume ngani amini pvatsina shaka, بما أنزل الله, izo Mnyezi Mngu yasisa, من كتاب, oharumwa e Kur'ani, na ne ziwe zatrende ye Kur'ani. Mengoni mwa ze ndrongoo naamrishiwa mi mtrume, وأمرت, tsiamrishiwa mi mtrume, nane ni mndru yadunga mtrume, لأعدل بينكم. Nifanye uadilifu, nimise uadilifu ye baina hanyu. Haina mndru yonde haki yahe ya ueshi, izo ndizo wana wa mabedja, no wana wa Komori, ro walo masiwani, ngwadjo uwavukisha waswilishe, na si rilo pvondze, ngaridayiyo, وأمرنا, riamrishiwa, لنعدل بيننا. Ani rifanye uadilifu ye baina hatru, sha Firauna, na Hamana, ne le djavi waharaya, wao ndo ko ngwandzo udhwalimu. Bahi mndru amba hari zila zisilamu, ngweshiyo, haizo وأمرت, mi mtrume tsiamrishiwa, hahwandisa, لأعدل بينكم. Nifanye uadilifu ye baina hanyu, na wo ndo wo mtrume yafanya, wo ndo wo Abu Bakri yafanya, wo ndo wo Umar yafanya, haini swahaba, hatsofanya izo mtrume yafanya, no ndo ulo uadilifu na ila ibada. Bahi ngwamba ukaya, الله ربنا. Na mdjuwe uka Mnyezi Mngu nde mfomi watru, mlezi watru sontsi piya, وربكم, yaani mfomi wanyu, nyi mwaharaya, ye mfomi wanyu, si rakubali, ye mfomi watru. Idhan, ketsu lazimu, yaani pvake, mbayi za mashaka, entre yahatru nanyi, لنا أعمالنا, namrirensi makini, hauka ngasina zahatru harumwa imani no usilamu, ولكم أعمالكم, nganyina zahanyu, harumwa shirki no ukafiri wahanyu, no udhwalimu wahanyu. Eya bwabva le bangi londa. لا حجة بيننا, kapvatsi hoja baina yahatru, وبينكم, ne baina hanyu, namkene zanyu rikene zahatru, الله, ribake hali yo hata Mnyezi Mungu, يجمع بيننا, yadjo rundjiliya sontsi piya, bo bangweni kiyama, وإليه المصير. Ohahe ndo hulwe maredjeyi, ro waamini, ro wakufuru, ro walo na shaka, ndo wana zinafiki. Inu aya jamia, aya yajimlisa, yaani ye mission ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, no ndo uka hapvehwa harumwa ibada, hapvehwa harumwa uadilifu, hama nde namna nkozionesa harumwa ze mukaddima ne ze introduction zahangu. Apvapva kapvatsi mndru ulo mdjeni, sha ripveha duniani ibadatullahi, ridje rabudiye yaumba wayeshe, rihimise uadilifu baina yahatru. وأمرت لأعدل بينكم. Tsambwani muadilini, eni mndru ondre haki yahahe, mwana yondre haki yahe haulelwa, irewe yondre haki yahahe hautundwa, haupviriliwa, yaangaliwa, we yazalwe irewe, shababi yondre haki yahahe, no ndo urumia omhono wahe yabuliwa hazi, yafanye hazi, yaenshi he ntsapva mwili yahahe, haya nane mndru mndru hazi, yawaswili maha ya retraite, yapviriliwa, yatundwa, hata alawe duniani. Iyo nde maana وأمرت لأعدل بينكم. Ze ndrongoo izo zonne, ze swifa izo zonne, kazitso harumwa e daula yahatru, rangu inu maha 46. Ze daula zapvira yapvo piya, madhwalimu, wo madhwalimu, wo makhabithi, wo wanafiki, wo majambazi. Badi mndru mdzima ndeye ndo fanya mfano, rimlagaza ntsupva, mze Ali wa Swalihi. Sha wandru wabaka pvo piya cortège iyo, namfanye bilan ya maha 46, daka ndaka. Yezi za kidjewiri, yezi za mdjihupviyo, yezi za uraba, yezi za riba, yezi za kidhuluma, kapvatsi mndru ya rabadi. Leo rika udja rikazo ikiyemba hindri, eye ndo rifikiri, eye ndo rirenda wanadamu, yaritowe harumwa unayi, rihale mandza, karidjamwelewa, rimono ka arilila kafiri, arola mndru tsi hindru, rimshute, yaani, Mnyezi Mungu arenge shumbe shahahe, shahafu shahidi. Afikiri mndru yamba yadja ne hikima ya ukaya natsodzihwa ne madjuna yafa nayo, yatsiswaliwa, ba hafu kafiri, izo ngapvo wandru wazamba, pvala ila hikima ya uka mndru yafa shahidi yekosiwa. Apvo ngeye waundra za ilhamu za ukaya yatsosiwa, Ali wa Swalihi yatsosiwa, sha natsodzihwa, neze sangayi zahahe, ngudjo djuha pvo bangweni kiyama, neze mbondzi za damu zila, yaani yaonese ukaya, eza nundra bo Mnyezi Mungu, tsika handza ntrendzi entsi yahangu, harumwa uadilifu, harumwa maesha ya sawa, ofakuzi wa maesha wa usawa, tsi lagazwa ntsupva, Ahmad Abdallah haroha pvondze, hadjirendo ka ngudjo afanye traitement, hadja pvondze, hafanya roho mbi yahahe, no uyadui wahe wontsi piya ngwawe uhapvaha, hadja hahulu, yaani mndru mujrimu, hamhulu, ze mali zaho wa Komori zitsangwa, hende harendwa mndru tsi hindru, pvao wahe ada na mila, kwadjaka lawo misirini, hahwale mandzo ka idini isihwa, na pvale dini yasihwa, ila nde yada na mila, sha tsi usilamu, sha tsi imani, sha tsi ubinadamu. Na ndo wandru warenga kufari, walirenda Mustafa Mhadju, wakahumkaza Mustafa Mhadju, wamvaza nkandu ya huzurungi, wamvaza djuba, yaani wamkaza kofa ya bismila, handja ho misihirini ya djumwa ya Komori, ne mahoshi ya nkudi yahahe, kapvatsi mndru yasubuti yazamba, ba hadja rauni, haritowa harimwa, yaani wo msadjadja. Idhan, ze ndrongoo izo zontsi piya tarehi ngedjo uze hantsi, na ngedjo uzionesa, maudu ntsihu ya kiyama, si ya pvaha, ngarizishadidizao, tarehi ndo hakimu, ngarizambao, pvo razienshi, pvo rizionao. Na no walio apvo apvaha, no wapvira wontsi piya, tarehi ndo hakimu, haina mndru kutsodjo andzishiwa izo yandziha, haina mndru kutsodjo somewa zo yandziha, eka hwandziha ndjema, kuna dhulumiwa, eka hwandziha mbi, kuna dhulumiwa, ngazidjo hamba. Haukaya owanadamu, o mashahidi yahe zidjiriyo. Idhan, tsikandza nonese émission yapveha mtrume, yaani yadjiya déclarer ibadatullahi, nguyaabudiwa, hauka hastahiki yaabudiwa, ya déclarer uadilifu, pvo epvandre djumwa ntsi, haini mwanadamu yavuzilwa roho, deni shilo na roho pvo epvandre djumwa ntsi, ra nadamu, ra madjini, ra zinyama, piya lazima zundre respiration yahazo, zidjuwe zienshi, zidjuwe zirenfiya, pvatsina dhulman wa zura, pvatsina dhulman wa zura. Haizo, ye nusra yadjiri Komori leo, namshukuriye ba ila nusra, hauka wana wandiso maruha, hata wamba uka pvandre mbwana kedjalala, namriuwe, mtsiriuwe, karitsina mba hadja. Mono ye mabanguzi yaho wendji, wayatowa wokaya, warungwa ziyasi iho, warendwa malima msi, na adzadze wapariswa pvo shindoni wafanywa mba iza biashara zahao, wavurizwa ye mizinga ya putu, wafumba mawalomo lapitali, nde ntsunku, nde ntsunku bo Firauna na Hamana, nde ntsunku bo Firauna na Hamana, ne le djamvi la malfaiteurs lahaho, mkao mwiswanyu ndo mndro wa jahannama, insha Allahu taala, izo Mngu nde yazamba. النار يعرضون عليها, omndro wa jahannama, ngodjo ndo wasubusha pvo tasi, غدوا, ngodjo ndo wasubusha pvo tasi, وعشيا, we walaha pvo djioni, ngodjo ndo wamba uka bonjour pvo tasi, we wamba uka bonsoir pvo djioni, ويوم تقوم الساعة. O siku ye kiyama idjo uhima, iyo miadi, iyo rendez-vous, na Mngu kamenye miadi, kamenye miadi, أدخلوا آل فرعون, namnirenge owanduza Firauna, ndeni mndru yafanyo tyran, ndena dictateur pvo epvandre djumwa ntsi, ndena Firauna, naneni Hamana, haya, owanduhu zao, أشد العذاب. Mwavumbihe harumwa adhabu ndziro. Mwavumbihe harumwa adhabu ndziro, ndziro, ndziro. Iyo nde mbapvi weshewa, eka kwadja tubu, waredjeyi harumwa binadamu no usilamu. Apvo nge apvo watukufu wa Isilamu, ripvire harumwa darsi ze ntsu zapvira zinu ukaya, na rikome mbapvi miyo yahatru, be miyo, izo rirendao, izo rirendao harumwa uhayati wahatru, alama ya uka emiyo yahatru, imma ifu, imma ngiyo miwade. Mndru ulo na mo wahafa, ngamdjuwa wezo yakofanya, mndru ulo na mo ulo mwade, ngamdjuwa wezo yakofanya, amma mndru ulo na mo ulo hashiri, ulo na uhayati, walhamdulillahi, ye ukana mo, ye djuwa urenda, ye kadjezi, ye udjuwa zitsoza urenda, yaani hadjuwi hala aishiyo. Eye mndru ulo na mo, ulo hayi ndo, mndru muumini mndra Mungu. Omo wa mndru muumini hayyun, nguona mo, ngodisao, nguishizo Mngu yahamba hafanya, heshizo Mtrume yahamba hafanya, nguishizo Mngu yaharaza harantsi, nguishizo Mtrume yaharaza harantsi, hashisho la imani, na mo wa imani. Idhan, nguna ridjailiye, yaraswilishe daraja iyo, ritsike nkinga, rika wakaidi, hauharaya izo Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, yaani yaonesa. Mwanama Fakhruddini, Mnyezi Mungu na ubariki, ya ujaze kheri, nane nidje Fakhruddini, ro walo mmasiwani, ro walo hunu hundani, narishajahihe, na tsena narishajahihe, baye nkodo rake jalala, hata Firauna na Hamana wa junudahuma, riwalagaze ntsuba. Ifo nde kunde, rewaparisa nde kunde, rewaparisa riwalagaze ntsuba, hata Mnyezi Mungu yadjo raswilisha akhira, rende rawone wendja mroni, هل ثوب الكفار, ema kufari hakika ba walipvwa, ما كانوا يفعلون, zembi wakatsimba, ngaridjo do sherere ya djau. E Firauna, e Hamana, nele jeshi bila hahe, no wandru wahe le djamvi, wesa lipvwa mbi, no ndo ndja mroni, ngaridjo do sherere ya djau. هل ثوب الكفار, ema kufari walipvwa, ما كانوا يفعلون, zembi wakatsimba. Wadzadze watsingo uralwa hitswa bure, mndru enda afanye mba biashara, na biashara ndziro, mndru enda aholelwa mzinga, hatolwe roho, hatolwa zemfiya. Ndo wana watsambalaho, pvontsi, hodu pvontsi, wambe bo Mnyezi Mungu ripvosheleye. Le jeshi la Firauna, mwonezo wafanya, mwonezo wafanyao, عما قريب, itso hule yapvo, ليصبحن نادمين, ngwadjo djitswa, na tsena ngwadjo djitswa, ngwadjo djitswa, wo mdjitso wa hambwa, bali hata ngwadjo djitswa, raha na wo mdjitso wa hambwa. Apvo ngapvo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngudjo wanika, yaani mvua lo mmasiwani, hata ridjoka udo djifunga resiha, ba lazima nkodo yinu, ke jalala, zibana Fakhruddini, ne zibana Fakhruddini, wontsi piya ro walo Komori, ro walo pvondze, kari jalala ta Firauna lale dongo, sha ratsi lale dongo, na rimparise na modjau, rimtorture, hama nde namna afanyo torture, rimonese mawondo, insha Allah. Neni mndru ulo ndaye, yaani yapvo haroho harumwa binadamu, haroho harumwa silamu. Haina mndru ulo ndaye, na mke makini ukaya, haroho harumwa binadamu, haroho harumwa silamu. Mi nde uzidéclarer ha daraja ya ufundi, ha daraja ya ubinadamu, ha daraja ya hwandza entsi yahangu, ha daraja ya hwandza ima, ha daraja ya uhimiliya, yaani wadhulumiwao, ba Mngu ngeye no wadhulumiwao, sha katsi yeno wadhulumuo. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam hamba ukaya, انصر أخاك ظالما, nusuru mwananyaho dhulumu, أو مظلوما, au dhulumiwa. E yapvo djebu Mtrume, himo nusuru e mwananyaho dhulumu, urudi unusuru dhulumiwa. E maswahaba wayelewa ukaya, bo mtru, yapvo sirelewa ndro, ukana rihime ripvosheleye ye dhulumiwa, sha eye dhulumu ngaridjoka humnusuruje. Mtrume sallallahu alayhi wa sallama hamba namwambe uka stop. Pvalo wasaundziyani leo, wakahamba le dhwalimu kaya stop. Kaza yapvo, na tsena kaza yapvo, pvala wakahumnusuru ye adui yila, sha ndapvo watsona haja, ne ministre de l'intérieur wahe kao, pvatsoroha mndru wa shonga, pvandja mndru wa shonga, Mnyezi Mngu ngudjo rangamiziza uharaka pvanu, au riwaparise riwalagaze ntsuba, sha yadui hatsotowa adui, hata yadui hendi ila mikuro, yakapvalesa kura, ilo ya wapvangwa ndzo ende yakure, baada yeye yazimba le biba, ye riba pvangu ndo pahu hadje uhariba. Apvo raraha, bo mwandza hakamu, yapvo ra, juzi tsandziha swifa zahahe harumwa commentaire, ka mimi tso andziha mi tsi ndo ura. Tsandziha swifa zahahe harumwa commentaire ukaya, ndele katili kuyu, ndele bwidzi le bavoti, ndele fadjiri, ndele fasiki, pvaka mndru ndaye, uka ula mndru ndaye, hanandzisha uka bofu. Yepvo nkwezi bo fundi mtruma ndo da wandru, tsika handza ndjibu le gombesi lo kaya, ndjaka humde, eka mndru havumi ani haswifa ne swifa yahahe, yapvo katsudeziwa. Tsi djabu watukufu, kamdru aswifwa ne swifa yahahe, yapvo kadjadeziwa. Na lazimu rimswifu ne ze swifa zahahe hindri, wala kadjadhulumu daho, wala kadjadhulumu mdru particulier, kadjadhulumu mdji, sha hadhulumu daula ya kamili, apvo nge lazima rimswifu ne ze swifa yapvenuwa, ye katili, mana rambo katili ngurohitswa, mana rambo ye fajiri ngufanyo za kifujari, mana ramba ye mwidzi, hahibi voti, haruda zamba, haza teste, tengweni hosoni mwa Mnyezi Mngu ka wende wansaidiya nihibe. Ya subhanallah, tsi bureni zimundrao ngamwishiyao. Apvo ngapvo katsi vumbwa ze isimu zahahe tsamba ye fajiri, ye fasiki, ye mnafiki, ani ye djindru la roho mbi. Kautsi paro onesa aya, harumwa surati Nuni wal qalami wa ma yasturun, ngamdjo utiya attestation yapvo kaya, eyi aya iyo neyifasiri pvanu apvaha tsena habesheleya, eze swifa izo ngenizo katsinizo, mdru atsi triche, ka ze swifa ndjo zamba pvanu apvaha ngenizo, na mwandzihe, eka katsinizo, na mni apvo wakati ngamdjo nambo kaya, ndazamba ze swifa zinu kazitsiniyo. E Mnyezi Mngu hamba dje harumwa surati Nuni wal qalami wa ma yasturun. Hamba ukaya, wala tuti. Utsitwayi bo mtrume, apvo ena mdru hishiyo ngwambilwa wala tuti. E kwahido wa mtwei, e kwahido wa mwimiliya, e kahide ya mlisa ze, ye yamini. Ye kwahido wa mshangiriya, Mngu nde yahamba wala tuti. Utsitwei, bo mtrume, bo mdru hwishiyo, ka kweli we silamu utsitwei, yo amri ya Mnyezi Mngu tsi yahangu, na mwazime aya, kamdru kutoshaka. E mtrume Mngu hamba ndi, kulla hallafin mahin. Haina mdru mkaidi ya ulapva, e hazaho tsolapva, e hazaho tsolamini, e halamini nga. Ikao mdru amandu wo mdru mlapvi, ikao e hazaho tsolapva, ili yadjapiye, e hazaho utsolamini, ili yoneso ka ye mdru mwema, c'est pas la peine, bahi mdru uwo mahin, yetsoka mbungufu, yetsoka mtsini mwa wandru, yetsoka mdru mbungufu, mbungufu mtsini mwa wandru. Hindri, c'est pas la peine ya udo lamini, c'est pas la peine ya udo lapva, no ngwendo wafanye kinyume, ila mengweni mwe shamsisa, yani ntsini, haini mwana ya mwishi ya tsingo humlaani. Idhan, kulla hallafin mahin, yo nde swifa ya handani yahahe, hammazin, ye mkalizi, ye mbalazi, ye kala wo kaliya wandru, na ubalaza wandru, na ututuza wandru, na uaibu wandru. Na mwambe ke swifa iyo katsiniyo, e swifa ya ulapva hila washaka ngeniyo, e swifa ya ule yamini ngeniyo, na yali zindji, zidjo humta uharumwa mdro wa jahannama, hauka halamini, hakoma wo mswafu wa Mngu, ho mhono wa najisi wahahe, yani ngedjo kinda yandje mdroni he sibabu ndizo. Hammazin, ye mdru wa uaibu wandru, ye mdru mkalizi, ye mdru wa ututuza wandru. Haina swifa mbi itsoha harumwa ye hammazin. Idhan, ye uaibu wandru, ye honeya wandru, ye djusiza ndru embuwa, ye dharau wandru, ngowono, masha'in binamim, e hazaho tsota fitina. Na mwambe ke swifa iyo katsini, entsi ngiyo harumwa fitina no ndaye, yende yadja ya maruwa le fitina, yani ngamwonao pvanu rawaswili, hallafin mahinin, ye mlapvi mbungufu, mtsini mwa wandru, ngowono masha'in binamim, e hazaho tsokaliya, na ututuza, na udharau, kao, binamim, hazaho tsota nyimani, kapvatsi mdji yatsu tamani, kapvatsi siwa pvala yatsu litaumani yalitondowa, hauka ye nde yakaudja ne sharia, sha ho mdarani nkude nkude. E tournante mi hama ndo mdarani nkude nkude. Hindri, wandru kwatsingo uzungule namna inu ebwa, we yapvo ntsi we, tsamba le izitswa, wa mwali wende harumwa le guli, wafanywa mdarani, we yapvo ntsi kwatsi fi kwatsi nyama, baada yandisa Komori, rizunguliya no zunguliya mdarani nkude nkude, ri yapvo ntsi ritsamba le zitswa, yende Ndzuwani mdarani nkude nkude, Dakika ndakika. Inatija ndri, entsi ngiyo 46e sous-sol. Ye ntsi ngiyo 46e sous-sol. Iho hule ndo moins 46. Ndo karamba ndo moins, iho ndo mntru, karamba plus, iho heya. Entsi ketsu siha sha nge heya uba tukufu. Idhan, hammazin, ye wa waibu wandru, ye mkalizi, man binamim, ye henda na umani, ye utriye umani, entsi ngiyo harumwa umani na fitna, hasibabu ndaye, apvo ngapvo isifa iyo tsena yahahe. Masha'in binamim, haza ho tsotriya nyimani, hazi pvanu yende tsotriya fitna, masha'in binamim, ono. Utullin ba'da dhalika zanim. Mana ya utullin, umo wahe wo igasi, umo wahe wo ombwa, ani ndo umo wa mbwa na kerimbwa, umo wahahe, kapvatsi swifa ya ushinda ro uswifu, yena mo mdziro, ghalidha alqalbi, yena mo wegasi mo mdziro, ye katsehe. Ghalidha alqalbi. Ngono utullin, yena roho mbi, yena momuyi, ye mdziro, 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 eka namba apitiye, na ngamzonao, ye kasikina mwana, ye kasikina mndru mdruhazi, ye kasikina irewe, ye kasikiniya, yaani mndru itsoka yontsi, hauka ze haki zahe daula ya Komori, zo zahahe, ndaye ne famiyi yahahe, no wana hahe, ne zimedji wahe, ne ni mndru yenda ya silimu usoni mwahe, wal iyadhu billah. Hayizo yadunga yapvo, utullin ba'da dhalika zanim. Mana ya zanim, ye kaswifilwa mndru uparwa Walid ibn al-Mughir, kawo haka Makka, haka mdjewiri hemile dawa ya kiislamu ya Mnyezi Mngu ha udziro, ba hata kana akili, wakati réfléchisse ze aya za Kur'ani hata haka pvange Kur'ani, sha pvamwedja no uka haka upvange Kur'ani uka untsi mrongoo wadjo lazimu urongolwa ni mwanadamu sha woyi mndru mtukufu, sha ha détourné, hende hambe Kur'ani yinu, إن هذا إلا قول البشر. Harudi détourné hamba, pvwabada hamba unu mrongoo wa Mngu mtukufu mfaume mhuu, sha harudi hamba ukaya unu mrongoo wa mwanadamu nde yarongowa. Idhan, Mnyezi Mngu hamba ukaya سأصليه سقر. Ngamdjo mtau harimwa mro wa Sakar. Neze swifa razamba zontsi pia, Walid ibn al-Mughira kanu, na nizo, ze swifa razamba pvanu, eye ba ze voti nge nizo. Tsimwamba nuke, eka zondra bwana mwandzihe yapvo, apvo wandru wahahe ndo wadjo hamba uka ngamwambo ndrabo, shini mndru tsi ndaye, awe ni mndru wono, ngono ze swifa mbi zahe izo, ikao, ngazidjo humtsimbiya mdufi, yasehe mapvanda miyomo, harumwa mndro wa jahannama, ye ne famiyi yahahe, ne ni mndru yamwimiliya, Mngu naripvwene shari, wandru watsimwimiliya, watsidjo dunga. Amma mana ani zanim. Walid ibn al-Mughira ye mna haramu, ani bimaana uka, baba hahe yakaye na mdzadze hahe kadjaka zaya, mdzadze hahe ani hakahandza mwana hende haono mbaba mradjina hamtriniya Walid, idhan, ye Kur'ani imswifu, na swifa mbi hata yiramba ukaye mna haramu. Sha hunu, woyi, ngaridjo amba ukaye mna haramu wa voti hendi, hebi voti hakantsi, yapvo ye mna haramu katso harimwa ze swifa, ya uka nge harimwa daula ya kweli, daula ya uhaki, sha ye mna haramu yeba voti, yapvo ye ni mndru yamwimiliya, ye mna haramu wa haramayini. Izo ngarizambao hauka iyo haki yahatru. Ne ni mndru ndaye, na roho yahe yatsidjo djisha nayi, na yeye nazishiye, hauka izo swifa zahahe, na rohe hitswa, yatsirohe hitswa, na funge, yatsifunge, yaani yo nde hazi ya dictateur. Dictateur yetso roha hitswa fungu, apvo ke tsidjo djiriziya, ritsimnike ze swifa zamstahiki, yadjo fanizo hendi, wala kana paro tubu, wala kana paro wona ndziya ya utubu hendi, omo wahe ufu, omo wahe nguo nkanke, omo wahe nguo ntsidawe, hatsunwa sherumbi ya subhanallah. Apvo ke yapvo tsikandza nonese mbapvi yokaya, na ridunge ze hazi, rapvehwa duniani ridjeridjeri zifanye, rike harumwa ibada si raamini rido abudiye yariumba, na humshukuriya, na humwishiliya, ridunge mtrume wahe, ridjodjo vuka akhira, insha Allah, rirudeni pvanu mdru aliyo, pvo ritsohundra mdru yaranyisiza uadilifu, ni mdru natsoka mwadilifu hahe, tso adili mdrumshe waho no wana, tso adili o wananyaho, tso adili o wauzaya, tsoka mwadilifu mrani, uke mwadilifu mdjini, uke mwadilifu hazini, haini pvanu udjoka uke mwadilifu, ke mwadilifu, ka ngawe harumwa msafara. Idhan, Mnyezi Mungu ngwandzo haina mdru ake mwadilifu, opvanu aliyo, pvo ritsona daula ya kiadilifu, sisi naritsoka waadilifu, yaani ni mbapvanu mdru aliyo hende waadilifu, ndo he hantseni haki, ho plasini yahayo. Mdrumshe waho ngomdhulumu za barini, e mdrumme waho ngomdhulumu za barini, bo mdrumshe hidi, ngapvo wandru washe wadhulumu wandrumme wahawo, na wandrumme wadhulumu wandru washe wahawo, sha lila ndele djamvi la raru, nde mana zila ziparihanao, e makafiri wa hakika, mayeropa wanu, wakwado dhulumiana, bali wo ndo wa, lo waadilifu raha nasi, warirendo zema, sha ndapvo radja, ritsingo watsimba kufuru, na pvo wa, udja ngwarirendo zema. E maisilamu entsu wakaya, wo waadilifu, wo mara Mungu, wemise sharia sha Mnyezi Mungu, kapvatsi mdru yashirwariya. Idhan, iyo nde namna nikao onesa, humu ndani mwa ndo na heze darsi, ritunde miyo miraru yinu kaya, ngapvo mo ulo hashiri ulo na imani, wo ndo mo wa mdru muumini, ngapvo mo tsa unu ulo mwade, na tsena nguwo taabani, ndo mo wa mnafiki hashaka, ngapvo mo watso hunguma ya wahafa, ndo mo wahe makafiri. Idhan, apvo baada izo naonesa yapvo, ngaridjo ndjia oharumwa e maudhu muhimu yahatru, na apvo raredjea ndja oharumwa e maudhu muhimu, odjoka ngwao masiwani ngwarishiliyao, nano walo pvo harumwa e dunia kamili warishiliyao, ngaridjilanao za deni, ba insha Allah, wana wa Komori, haini pvanu waliyo, ani si rilo pvondze sa rilamuha, sha walo ho masiwani, wandiso lamuha mwono. Be sha pvasi mdzima waili, be sha pvasi pvawayi, sha ila nusura. Ila nusura, ila alama ya uka Mungu ngudjo rinusuru tsi hale pvanu hende, Wakomori wa maruha, Wakomori ngwandzo maesha mema, Wakomori ngwandzao daula ya sibuzi, Wakomori walemewa orendwa twana. Tsiono makalima leo yanistaajabisha, makalima yambwa ni mdru tsi ndasi, yamba ukaya, he shikomori, bo rongoa shikomori, e makalima yo ya dhahabu, yo makalima ya urengwa mfano, hauka hamba ukaya, haini wanadamu, watso uhima, wa déclarer ze haki zao, wadai ze haki zao, wamba uka ngarikozao, watsahe liberté yahao, watsaha ze haki zahao, baha wandru amanda wao weka kwadjazifanya, wonyamiliya hwenda harumwa utwana, bimaana wodjirenda twana, hosoni mwe ye adui. Zo nde za mndru wa Komori. Baha pvanu alama ya ukaya, ngaridjo karoha harumwa utwana, rende harumwa nusra, hauka ndro aliso saundziyani. Na pvala renkodo kedjandisa, na mrudi mdjipange, mdji arme za heka mtsubala zindru, nyi wandru mtsaho amani, na mrentsi le jeshi la Firauna, lido te zitrendwa ziyi. Lido wo wandru enu djofa pvala fu shahidi, ngudjo ndja mbepvoni direct, kakana imani, kakadjikana imani, yapvo afupu. Iza hahe, hada ile ntsi yahahe hafu, idhan, ula, ngandzo uhara ula wedi ngohi, nyi mrishiliyao, ranye wandru washe, rana ndro waume hendi, mndru mshe ngena place yahahe, mwana mtiti ngena place yahahe, na wonda uraona leo, iyo wozade, ngaridjilana wozadeni, awa pvale leo le djamvi kwana siuha, na tsena kwana usiuha, wotsodjo kadjumo na kushumar hendi, Wakomori waliso maruha, le djamvi ngwadjo siuha na ileo. Nane le jeshi la Firauna na Hamana, Mnyezi Mungu nali, narishishiyewo. Ono bangwa wa peu, wotsanada, latsi jeshi la zazi mulike. Kwe dunia, e dunia wafanya ukaya, Mwanadamu yedjo sa mdziyani, hadaye haki yahahe, pvatsina ukaya rendwa mba ndrongo yo. Eka yo e haki yo yahahe ngudjo nikiwayo, ngarizono zintsi za développeha, eka yo tsi haki, yani yerirengwe yende hozisiwa, amma ho kaya dovurizwa mizinga, na utolwa zemfiya, na utolwa eroho, na utowa, bahi wala piya watsonwa mvinyo, wavuru bangenge wakausiha pvala. Hauka ile nde hazi hawo. Wayi ministre de l'Intérieur wa madodo, ye wanika bange na mvinyo wano, nge madjilambu tswala dzubo ndziyani. Hauka wo ngwinwao, wo hunwa lazima nose, le jeshi la Firauna, litsidjo kana mba pitiye. Pvala zindji kwatsi ngofanya pvatsina upvendza hendi, ngwawo ma ivres, ngwawo walevi, mlevi ye kado kana mba pitiye, nge wala waka normali, kwadjadjo watsodjo no kanwa na titi. Ye, pvo volovolo ngamvurizo ma grenade mrende, ndo alo shindoni. Kono, mwili mono ka kweli, wala kwadjaka wao, sha waka upvendza. Ngaso harumwa siratul mustaqim yahusu zendola, juzi randisa suala la uziswa pvanu, kawo randisa utowa le djawabu lahalo, raredja lisherehi mbapvi tsena, ngono, wola mndru yalapva ukaya, kana uhondrana ne mndru mshe wahahe muda, au kadjalapva, sha hadjisépare ne mndru mshe wahahe, yaani, rono e hali Mngu yahamba, e mwanamshe uwo ngudjo ufanya. Hauka pvanu sha, tsongeza ze haki mtsozidjuwa, nyi wandru washe mana mfufuliwao, mbihwao mbiho, ndapvo mtsodjuwa ze haki zahanyu, mnya mngoze, mngwe sa zi déclarer. Rira ndiso zonesa juzi, sha raredja ndiso zipvenuwa tsena, iswiti yahayo, ndola yo muhimu harumwa usilamu. Ndola yo muhimu harumwa binadamu. Kapvatsi wanadamu walo pvwe pvandze dju mwa ntsi watsokubali ndola, khasatan ndo usilamu wahatru. Makretien wolola, majuifu wolola, mamajusi wolola, emaswabiina wolola, emabudisti wolola, wandru wahe ada na mila wolola, ila tsi rende dini makhsusu. Be ndo pvanu wadingo wambe pvanu ngorikufurishwa, imba dhuhuri yanyu ila ila batani. Nge ngamswalo ya dhuhuri ya kweli na laasiri ya kweli na tsumu ya kweli, kamdjadjo fanya shindru shila, kamdjadjo dola riba, mwerongowa na mwe wazabadi, mwe watau harumwa ze ndjivi zahe ya ada na mila, mwe wazabadi, mwe watowe mantra, mwe welaze mali zila ha riba, ila dini makhsusu. Ila dini ikao ketsina mba relation no usilamu. Nde mana ze ndola zahawo zitsona mwiso mwema, ze ndola zahawo zitsingo redjeyi pvafupvi, au pvo zika harumwa bana nkodo hendi, tsiparo towa définition ya ukaya, ye ada na mila, ila nkodo mbada, nini mndru yashemela nkodo, yotso mwana, ekedja wawana, ratsitirisha, iwawana, ngetsingo wawana. Haina mndru yashemela nkodo mbada, yotso mwana. Sheni mndru yamba salaman, salaman, yeuka harumwa amani. Idha, ngwarinika salama, no ndo usilamu, ramba karitsu wandza, ngarandzo nkodo mbada, na mwaswime. Mi tso pvenu vérité, nde mana koze darsi zindzo kazandzwa na wandru wendji, nyitsodjoka kume ya pvwa 20. Bishwa, alhamdulillah, pvandru kwedo wendja wendji, hapvo wakawaniso lamuha, sha, owahele djosi, owaho gangi, ne ze faida nafusi, ne ze entreprise wazibwahe le dzina la kiislamu, wado wapvira wenyonyo wandru, waundo walona majorité. Kudjisha mndru akaza titre, dua ya puissance. Ya subhanallah, ilo gombesi ne dua ya puissance. Kapvana dua Mngu atsojishiya bo watukufu. Leo ngapvo Fatiha za haja. Leo ngapvo dua puissance. Leo ngapvo dua koyo tswenda sawa ne Concorde. Leo ngapvo dua koyo tswenda sawa ne TGV. Leo ngapvo dua koyo henda omnibus. Leo ngapvo hendo ya retard. Adi dala gangi wakantsi waloze mali zaho wanadamu handzi ya tsoza zilangwa djo zifire ntsunku. Na ngaramba uwagangi wala warohe. Watsidjo rume dini, ba Mnyezi Mngu katsina haja nao. Beshwa ngwapaswao aya, pvanyu mwerumbwe imatso mwewadunga sha la gangi, dua koziwa, Kur'ani koziwa. Ramba ribalghishe, Kasi mtrume yatsu amba ukaya, إن أجري إلا على الله. Ngamfanyo ye daawa yinu gratuitement, yinu gratuit, e adjiri yahangu على الله. Ehe, zabari ripvozwa wo dua. Zabari ripvozwa wana zifalasika, na zidua, na tsidji dua puissance, na tsidji ndrindri. Rasubutu rambe uka ritowa Fatiha pva nshando yaho walipva, sha watsulipva kwana undjia ya Lgombes. Si se kweli si uyamba, be sha yo na nyongo, no ke, ne, ilazime ke na nyongo, mtrume nde yazamba, قل الحق ولو على نفسك. Ambe kweli be sha ngedjo hudhuru, na wandje zibani wani uwe, watsini uwe, sha itsire djo tsikize ketsi zidéclaré. قل الحق ولو كان مرا. Ambe kweli be sha yo na nyongo, dua koziwa. Ye dini kayuziwa. Apvo nge wandru wozo ye dini, يشترون بآيات الله, wandru wozo ze aya za Mnyezi Mungu, ne ze dua za Mnyezi Mungu na mtrume, ثمنا قليلا, mba biashara ntuntru ya duniani. Ndo ngo una adhabu, sha mana ثمنا قليلا. أولئك ما يأكلون في بطونهم, wandru wawo kwatsu ula ze mali izo ngwalawo mndro wa jahannama. Wandru wawo, لا ينظر إليهم يوم القيامة, Mungu kana uwa wangalia, ولا يكلمهم الله, Mungu kana uwarongoza, يعني ولا يزكيهم, kana uwasamihi, ولهم عذاب أليم. Zo nde zilipvo eza hawo. Ndo wandru wozo Kur'ani, ndo wandru wozawo ze dua, ndo wandru wapviziro we ha, gango wandru. Inde mana mahala bada hula huka wandru wendji, nga wandru wendo wetrilwa madjini, wetrilwa pression hindri, ye mngangia djodo djo ye zinisa ndo ye rumbu, no fanyo wana zilalao, no wana zifalasika, ye renga ze mali za riba, yadjo zilipve ntsunku. Mwanadamu ambwa yafanye hazi. Daud alayhi salam. Ndru nandjiye, watsindjiye, je m'en fous. Nyi mdingo hamba ndru aka wendji waroha, aye ngwandzo ya ekozo tsi rohe. Ye kozo ngudjo roha, ye udjibiyo ngudjo baki nde hala he duni. Tsutsaha j'aime, tsutsaha wanadamu wendji, eza henga ndjambe siuzi. Dauda alayhi salamu wo mtrume wa kamili. كان يأكل من عمل يده. Ye kalimba hindru yatsi simbusha ho mnu mhono hahe wo mtrume Dauda. Kadjadjo lamba hindru yatsi simbusha ho mhono, ifo mhono wahe ufanye hazi utsimbe, yahupve dje nkuhu yaremwa msonko yahupve, yanenge yale. Sha yo tsoka mnike mbe ndru dje uyale kaila riba. Kadjadjo hula, wo mtrume Dauda alayhi salam. Mtrume sallallahu alayhi wa sallama hafungu zinyama no yalipvwa. Henda hafanya biashara ya Khadija, itsongeza Khadija ndja ya ngoma, handjiya amour, hata ha mtrume yamloze hindri, ye biashara mtrume yefanya, Khadija kadja paro iwona. Mtrume hafungu zinyama, alayhi salatu wassalam, ili mwono kaye osilamu hazi. Tsi ndo wakantsi walwe riba, heze dua za puissance, ne zitswa za puissance, mtsikubale madzungo yala, bala madzungo ya shirki. Na mwatawe, kanga mnyina akili, za hinu wandzo na wadunge. Ngamdjo lwaze mali zanyu pia, kapvana dja kabuli. Neka Mngu hadja na kabuli, yeye nde ya décide. Mngu nde décide kabuli, sha tsi mngangi wa mabiru. Rumbwa matso hata, amba ndrabo hata, kabuli yo ya Mnyezi Mngu. Kahamba, nya fulani kadha yena kabuli, yo shirki, ngodjo enda mroni. Fundi kadha yena kabuli, ngodjo enda mroni. Rambwa riwombe dua, rilinde Mngu. Djapvo ko ngodjo djadji wombe, djapvo ko ngodjo amini mdru ahombe dua, sha utsi djambo kai, tsundwe kabuli ha fundi kadha, ye shirki bwa tukufu. Kaka mdja kodjua shirki. Karambwa riwombe, rifanye e kabuli Mnyezi Mngu. Ngamwelewao, idhan. Wandru wendji ngwadjo hanu hawatawe, wendji ngwadjo djiviwa, sha ndzo kweli ye djiviwa, owagange kwana djiviwa. Na wona pwe makono ndi wao, yao walawe, ba karitsina haja na mba mndru. Pvo rono we baze voti ritsona haja nao, ngona upase wo pvandwa he réseau wadji warirenge, au warikalile warirenge, de kunde, on s'en fout, karitsina haja. الذين يبلغون رسالات الله. Wandru ikao ngwabalighisha ye risala ya Mnyezi Mngu, sha ha ukweli, tsi ndo webalighisho ha maguyi, يبلغون رسالات الله, ngwapvenwao e baruwa ya Mnyezi Mngu inu hama ndapvo iripvenwao pvanu, ويخشونه, wamrao wayeshe, ولا يخشون أحدا إلا الله, kwatsura mdru itso Mnyezi Mngu, وكفى بالله حسيبا. Ye balighisho hasibuzi, Mngu amtosho, Mngu ye humhifadhi. Be Mngu udjo rihifadhi. Kangarambwa hasibuzi pvanu lazimu Mngu arihifadhi. Zo eka ribala ndrabo ngudjo ritrenda zo nguoni. Hugena mtawo wagangiwa mabiru, na mraha tsemi yo ya nyumombe, tsosa sijidani, wambe duwa yahaho, Mngu ngudjo udjibu, iyo nde mbapvi nakandza nuonese, na mtawe ze duwa za puissance, na mtawe madzunguo ya shirki, na mtawe ye djau ne djau ne ze promesses, sha nde mwendza akili, zahe handzo alwa wanari yaliwa hahe, nende, ba insha Allahu, yaani Mngu udjo décider sha ndizo andzao. Na mtawo wagangi. Ngami tayari mdru ambe yo roho mbi, ehe, eye mdru ikao tsimtsaha, ba inu daawa ya kiislamu, rike pvadzima, rido shawirilana, rido amba zidzima, na uzidjusa zidzima, na mpara mimi, wami, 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 na mtsaho kana rike pvadzima, rido shawirilana, kaunona na foti, unikorije, katsi hono na foti unikorije, ye mbambwa, haharaya, ewo tsi nde mwendzeni yambi, ewo tsi ndole ne business, tsimpara, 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 ye mbambwa hindri, ye kadjibu, he kaena kiburi, ye djibona, arabwe mwendze roho mbi ndami. لا إله إلا الله لا يتجزأ. لا إله إلا الله yo ndzima, kedja paro diviseha. Ishikao diviseha ndrabo. Batwala yo yindji, ze ndrabo zo zindji, falsafa yo yindji, she لا إله إلا الله yo ndzima. الحق واحد. Ihaki yo ndzima. Kamna paro na haki mbili. Siku radjo na haki mbili, ndeke ngapvo waungu wawili, rende raune mwendza ze mvura hane utsina pvo, sha Mngu ye mdzima, الله أحد. Iza ze ndola zinu, Mnyezi Mngu hazitsaha, ro waamini wozifanya, rasi raamini sizifanya, sha narindje uharumwa ze conditions zahe imani, harumwa ze ndola zahatru, karitsundja ha imani, karitsundja ha ubinadamu, karitsudunga ze luwa za Mnyezi Mngu na mtrume, nde mana ze ndola zahatru zitsiyo. Ze ndola zahatru kazitsi. Hindri, karitsundja uharumwa endziya ne mipaka Mnyezi Mngu yihantsi, na ngamono Kur'ani yinu, aya zindji, Suratun Nisa, Suratul Baqara, haina sura, Mnyezi Mngu ngutsofanya détail yaheze ndola, khasatan, ndeze ndola mbili rilo nizo ikao, apva mwendiswenda mwelewa, Mnyezi Mngu haonesa ukaya, mwanamme silamu ulo na imani, natsauwe mwanamshe, yaani silamu walo na imani, hauka pvwe couple ngedjoka harumwa salama amani, ngwadjo hwa uswali, ngwadjo hamrishana ndjema, ngwadjo uharazana mbi, ngwadjo do wafikiana, ngwadjo do andzana, hela imani ya, lazime mdrumme ya amini, yandze mdrumshe wahe he imani, lazime mdrumshe ya amini, yandze mdrumme wahe he imani hindri, Mngu amba randze sho yeye yandzao, apvo nge mwanamme silamu, uyengwe mdrumshe wahahe, noye ha amini, apvo wo mdru ikao imani yahe ngiyo na pengwe. Yaani mdru ya amini, fwalole ya amini, wadjodjuwa huishiliana, ba hata makafiri tsena, kafiri alole kafiri, wadunge mba duna yao wadohenda, na wo ngwaenshio ndo wao. Hauka waamini dunia ngwaipangao. Indola ko ngiyo mbi, na tsena ngiyo mbi hata ridje raswili Mungu, nde ndola yaho wana zinafiki, iyo nde mana kotsi wonesoka, e baba mbweseye, zindola si wakomori rilo nizo, imma unu ujinga, nde shatsongeza zindola zitso ndziani, au unu unafiki. Na unafiki yaani upvenuha hindri, mdrumme ngudzishoye mdrumshe wahahe, mdrumshe ngudzishoye mdrumme wahahe, ngwao harumwa kashikashi, ngwao harumwa uhadazi, iyo nde shatsongeza rilo na ndola mbi. Apvo nge yapvo sukuru djundje uharumwa endziya, nge namna mtrume yazamba, Mndru atsunguwa mwanamshe wa dini wa imani mndru hamparisa, yapvo ngwawo mbepvoni duniani, hata udjoka henda mbepvoni akhira. Haya ika mwanamme pvahe, mwanamshe pvahe haparisa mwanamme mndra Mungu, ngudjoka mbepvoni, hata ridjoka hende mbepvo ya akhira hendi, walolana hunu ki Mungu, waenshi ki Mungu, waamrishana ndjema, waharazana mbi, waka harumwa ye siratal mustaqim, bahi, edjo trende halaze mwananya, nasubiriye, ba ngwadjo rudi waenshi, omwenshi waka wenshi hunu mbepvoni. Iyo miadi Mungu yairenga ukaya, ze kuplo za imani, ze kuplo za kiislamu, ze kuplo wadunge siratal mustaqim, Mungu ngudjo ruda watsanganye mbepvoni, eka wafu he imani, اللهم اجعلنا منهم. Amma ze kuplo za kinafiki, wazoeye kashikashi no uhadazi, wawo في الدرك الأسفل من النار. في الدرك الأسفل من النار. Nde susoli ya mwiso ya humro wa jahannama, iwe ndiho wanasha na zinafiki, no wanaume na zinafiki, wadjoka hwalondjewa, ndapvo ekombe djusha humro wa jahannama. Nguna ripvwene shari si wa Komori, ba wo unafiki nguwo mwindji, nguna ripvwene shari, ba wo uhadazi nguwo mwindji, na hundra amba ngariswaliyo, mndru kadjamba ya tsiswali, she swala na yulekeze. إن الصلاة, swala ya kweli, تنهى عن الفحشاء, yo haraza mndru mbi. Inge mndru mme uswali, ila swala ya kweli, idjo mharaza atsirende mndru mshe wahe nayi, inge mndru mshe uswali, ila swala ya kweli, idjo mharaza atsirende mndru mme wahe nayi hendi, mdja mbadili, mahaba, na mwishiliano, na mwafaka, c'est pas le cas, harumwa ze ndola zahatru ezindji. Baada wandru washashi, washashi, washashi wauwaza, kawatsi rihondrana na baya, ngamzihisiyo, ke mndru mme ndo ka mwema, e mndru mshe ngutsoka mwi, ke mndru mshe ndo ka mwema, e mndru mshe ha, e mndru mme apvwa halawa. Idha, iyo adhabu ndziro. Omndru atsohundra ibani hahe, watsohundra uwandru wadjo hwafikiana, sha nde kinyume, nde mana ze ndola zitsiyo. Apvo nge yapvo, ngaridjo ndo enda rewonesa ze swifa za mndru mme utsaha mndru mshe, ze swifa mndru mshe aka utsaha mndru mme, e hali Mungu yahamba na mtrume, ridjo djo waenshi mba mbepvoni mbapvi hunu duniani, hata ridjo hende ya akhira eka ritumu. Apvo nge yapvo juzi, ridjibu e suala Mnyezi Mungu, yaani e suala yauzisiwa, ridjibu ha aya ya Qur'ani, ikao Mnyezi Mungu hamba ukaya, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, na myishiye ndo, ba ngapvo wandru washe wendji, washitakiyo, waenshiyo ezambwa harumwa e aya yinu. Nano wandru waume wazifanyao pvao, na waishiye, watubu, waredjeyo hozeloni, ra Mnyezi Mungu ye djasa yapvo, ya warenda dakika ndakika. Idhan e solution ngiyo, Mnyezi Mungu esa hetowa, sha unu ujinga, ndo wari bloqué. Nganyi yapvo, insha Allah. Ye aya yamba ukaya, للذين يؤلون من نسائهم. Wandru ikao, wakati ngwadjo lapva, wandru walapva ukaya, kwana hangala wandru washa hawo urongozi, kwana hendo msafara ula, kwana lala nao, walapva tsena halapva, wallahi ha Mnyezi Mungu, shindjo hwela djina baba. Tsina hu hangala urongozi, wakati ngapvo wakao lapva, ngapvo koyetso sashe dukumbi, hadjisepare pvatsina mba mndru mshe aka hula tsola, e baba nu, e baba ntsirende. Bahi Mnyezi Mungu ngudjo ne médicament. Ishile megombresi yayo, watsidjo enda odwela. Mwishiye ndo. Mnyezi Mungu nde yaumba nde mwendze rumbi, bo wandru washe. Mnyezi Mungu nde mwendze rumbi, bo wandru waume. Ishile uwadingo, ngapvo koyetso roha, kadjamba mba ndrongo. Kadjamba tsurantsi, kadjamba ngami nawe, فتذروها كالمعلقة. Kutso mlembeza dja ndema, na keri ndema, ba uhayati wahe yenshi, nge ndema hemidja ukadja djo vive, she fwa lembelei. Mdru ahulembela dja ndema, nshi mdru ndema, uhayati wahe nde yalembele, yasise, respire ndo kaha lembele, she kaha djuha dja ubala yetso, tsoka hama ngurohe roho, sheha ndema. Idhan, apvo nge yapvo ngapvo watsingo lembezwa wandru washa hau hama ndema. Mdru aka kadja fanyedje, eba nge nami, eba nkati, kereye, ba ze voti, utorture raha no ndo mme wa utse, artsi kodo angaliza heye, ba ze voti. Wala mkadjela arenge daula ngufanye izo andzao. Sha ngapvo matiro, watsingo lembezo wandru washe hawo, kwatsi nawo, no ngwambo ngwawo nawo, ya subhanallah. Apvo nge wandru washe walo ikayiyo na weshi yero, ba mngwesa wa libéré. Ngwesa wa libéré, solution yidja, lidalo lidja, médicament yidja, watukufu. Batsi djo, farazi ntsuno mwa haze djadja, au hadjono yepveza duha ya dopvira yenyaya, na uwaze ndewa, na apvo nge mna mwana mtiti. Hayizo, للذين, wandru ikao, يؤلون, ngwalapvao, ngwalapvao za barindi, من نسائهم, ngwalapviyao wandru washe hawo, uka kwana lala nawo, kwana undje itrande dzima wo nawo, au ngwadjo lala yapvo, sha kwa ngwadjo kuha pvale dingo, ba ho wandru washe wao ngwadjo fanya, تربص أربعة أشهر, ngwadjo lindiya muda wa mezi mine, 4 mois. Tsi 4 ans, tsi 1 an, tsi 2 ans, tsi 3 ans. Hauka izo ngazi, magombesi ngwa dépassé yo, sha hamba أربعة أشهر. Maana ya أربعة أشهر, mezi mine. Hama nde أشهر الحرم. Hauka أشهر الحرم yo mine, apvo nge emaha, emezi. Mwanamshe ya vundzwa shetani ya séparéwa ho etrandani, au ya lapviwa ne mdrumme haho kaya, kana umwendeleya, kana hwendo msafara ula ye naye, karitsudjuwa za barindini, bahe mwanamshe uwe naswibiriye, تربص أربعة أشهر. Ngudjo baki mezi mine, yalinde solution Mnyezi Mungu yeitowa pvanu. Bahi Mnyezi Mungu ngwambo wandru mme wao uka, yo tsi twalaka, sha hatsodji séparé naye, فإن فاءوا, eke mdrumme uwo hari Mnyezi Mungu, haredjeyi ho etrandani, raha ye mezi mine iyo yedja pvira, awatso mwezi wa djondjiyo wane haredjeyi, فإن فاءوا, ka haredjeyi ho etrandani, hende hafanya zila hazi za mbe hapvala, no ndo djipvize mdrumshe ola, فإن الله, wakati yo Mnyezi Mungu, غفور رحيم. Mnyezi Mungu ngudjo wasamihi, eni poto lidjo kalipviri, badi Mnyezi Mungu na erumbi, badi Mnyezi Mungu na rehma, apvo ngurifwariyo harumwa ka hama nda hizo. Emaana ya, yambwa yaredjeyi, ila kedja ka twalaka. Mdru atsidjo fanya ukaya pvanu anifungu wala, ngasi harimwa période ya mdru ulapva, uka kana uhundrana ne mdrumshe wahahe, au yadji séparé nola mdrumshe wahahe, pvatsina uka mdru ngudjo sha tsonga. Hayizo eka ya handani, فإن فاءوا, eka waredjeyi, فإن الله, namdjuwe uka hakika Mnyezi Mungu, غفور, ye usamihi na watsotubu, haya رحيم, yene rumbi shindji. Eka ya pvili, وإن عزموا, eka kadjaredjeyi ho etrandani, وإن عزموا الطلاق, eka pvala waazimiya twalaka, eka pvala décidé twalaka, bahi namfunguwe tsi mlembeze, na lamheya mrentsi, na lamheya mfunguwe heri, hatsahwa ya mlole ha wema, hatsahwa ya mrentsi ha wema, apvo nge yapvo, yatsi siduku, na mbezi lo rohoni hahe, ka kadjaredjeyi, baada ye mezi mine yila, ena rende harumwa twalaka. Ndo pvanu pvaka udja twalaka pva, apvana prononcé twalaka. Eka hahare i prononcé, ngudjo itowa ha nvu, hosoni mwe kadhi, au hosoni mwe imamu, au hosoni mwe hakim. وإن عزموا الطلاق, eka pvala nuniya twalaka, na lamheya mfunguwe yatsi mtaabishe, ba mdru kado taabisha mdru muislamu, aya u mwanadamu, فإن الله, bahi namdjuwe uka Mnyezi Mungu, سميع لأقوالكم. Ngwisho emirongo yahanyu, hayini mwambao nguzishiyo, عليم, ngudjo zilo moni yani. Ani mdo tahadhari ba Mngu ngwishiyo zo rambao, Mngu ngudjuwe zilo moni yani. Bahi eka pvanu nuniya twalaka, e nike twalaka yahangu bo mze. Basi, pvahumnike pvatsina mba tabu. Kahono kaya kazitsuhenda, pvatsike mzingamanyo. Ngamwishawe sharia itukufu isho, ehe wendo mwaha, séparation ya mwaha, séparation ya maha mili, séparation ya maha miraru, hata nge wasilo maha mine, ngapvo yamba maha 10. Ya subhanallah, araroha maha 10 kadja mrantsi. Apvo, mdzadze wende djitaabisho mwishao, limite ya mezi 4, ketswandze he udjumwa, mezi 5, ko yadjwamba mwaha, na zila. Izo pia zidjiro hendi, ndo gombese, no djinga, no kanga randzo ridofanya ndo gori tso zidjuwa hendi, ye Kur'ani inu ike ketaya, idha, wanashe wataabiha maha na maha, afwan, pvaka solution ya mezi 4. Pvaka solution ya uroho harumwa ye gufro ndziro iyo mezi 4. Ngoredjeyi hwetrandani ha salama na amani. Ra mezi 4 yedja kamiliha, mezi 4 ye kamiliha. Unike haki yahangu, tso mwamba uka unike haki yahangu, kaka djonika aya, ndo he hakimu, ndo ha kadhi, ndo hunu nde imamu. Hauka ngapvo makadhi yalo Komori, wahukumu kiyada na mila, hauka la makadhi yada na mila. Sha la tsi makadhi ya kiislamu. Kwatsingo henda we compliquer wandru, ili wadoni kwanyi ushuru. Nike riyali yapvo nonu kazize ndola iyo kifu. Uliwe ukaya mboshele haki yahahe, ngupvosho mapesa pvala. E makadi, ala mi hamba makadi ezariyo. Kala makadi wandzo riyali. Bahe kazi dja za talaka, juzi rimwonesa na hadisi ya ukaya, Mtrume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, haka halapva muda wa mwezi, ukaya kana uhondrana no wandruwashe wahahe za barindi, wotsi upewu, hauka Mtrume tsi mndru wa pewu, she iyo sibabu Mnyezi Mungu ya mswaliti, na mndru ufanye tafauti ya Mtrume nasi, Mtrume haswalitiwa ni Mnyezi Mungu, hauka ni yaswalitiwa Mungu nde yamswaliti mtsidjo ndo fanya, hayi, badi Mtrume, mndru yetu Mtrume katrilwa shaka. Halapva mwezi wa kamili, kana uhondrana no wandruwashe wahahe, ha ndrongoo yo yakaziwona, au tsi ndrongoo mbi, au Mnyezi Mungu akahandza pvake sababu nuzul, hayizo habaki mwezi ula, ye aya inu isihi, he ntsu 29. Hauka mwezi wa kiarabu, wo uhisa ha 29, au uhisa ha 30, wo uka wende au-delà. Bahi, baada yapvo, ye aya inu isihi, ika udje wonese, owalapva, na no watsulapva, hayizo. Mtrume halapva mwezi, sha e délai ngayenda wata mezi 4, hama nde namna Mungu yaikaza pvanu. Ehe, eka raswiliza daraja za talaka. Apvo mlango wa talaka undjiya. Zindola zi wandru wafungwa onayi, watsodjuwa maana ya talak. Talak, inu ndo kaze ndola kifu. Na rayi ndola yedja kazwa kifu, ngapvo ze mizani, ne ze ndrongoo zilazimu zifanyiwa, ni Mnyezi Mungu ye hali ikao ndo yazamba pvanu. Bahi eka twalaka hau, ani pvadja twalaka, yo nde aya rendo leo, kapvesa, kadjadjo itrandani, hatowe twalaka ha volonté yahahe, au ye kadhi, ye hakimu nde ya mnike twalaka, enda baba wakati mdrume haho, tsi ufunguwa mi kadhi. Apvo ifo pvawe twalaka. Pvahele gombesi liko ili tsodambo kaya, atsi kadhulumiwa sha mi ndja mrantsi, kudja mrantsi sha kadhi ha mrantsi. Wo wambilwa. Wala dingo yamba kana nzangu sha tsina paro mrantsi. Ngapvo wakao torture, wallahi shindjo mparo mrantsi. Na apvo lidjwa lile ndze nkundre lende lilola le gombesi. Aratso sasa nye mwanamshe ola, yake pvala kalmuallaka. Dje yalembeziwa tso, dje Maore yatso, Farantsa tso, Komori. Iyo nde maana Mnyezi Mungu eka twalaka isa isihi, Mnyezi Mungu aya yadunga apvo hamba ukaya, na myishiye ndro, والمطلقات, wandruwashe wafungulwa, والمطلقات, wandruwashe wesa wafungulwa, ze contrat za dzedzeziwa za le fundo lafungulwa, haini ndola lila fundo rafunga, lirudi lidja libuhulwa, ani lisa litolwa. Rika rifungu fundo la uka pvadzima, apva rilifunguwa, haina mndru ngwendo ya une emaslaha yahahe. Inde asili ya talaka, ngamdungao, naam. Ehe, ewafungulwa ngwadjo fanya, يتربصن. Wafungulwa ngwadjo baki ثلاثة قروء. E quru ngefasiriwao tafsiri mbili. Imma mezi miraru, ayi tahara ndraru, tahara ndraru yadjo ziona, au pvo ikao yoka mezi miraru he uono ze règles zahe normalement, yo mezi miraru ha tahara ndraru. Bimaana uka yaone règle ya handani, yayele wo mwezi, yaone règle ya pvili, yayele wo mwezi wa pvili, yalindiye règle ya raru, bahi eka hesa yele ye règle ya raru, apvo e twalaka isa iconfirmeha. Mdo dunga ze ndrongoo zinu ndro. Hauka ngapvo wandru wendji wa mélanger ze ndrongoo zinu. والمطلقات, apvana rambe twalaka yangushiya, hesa funguwa, au kadhi nde yamfunguliyaye, يتربصن, wandruwashe wao ngwadjo zuwa wastahamiliye, ثلاثة قروء, bimaana kwana djo lolwa, kwana djo pveza wadjipresse walole, hata waone damu nkado ndraru wayele, ya handani yayele, ya pvili yayele, ya raru yayele, yapvo esa ngiyo confirmé. Na apvo ngapvo ze sharia ne ze adabu za ufanya yapvo. Mnyezi Mungu ngwambo ukaya, eka handje uharumwa ye ida ya twalaka yinu, haulindiya ze twahara ndraru, ze damu ndraru yayele, ولا يحل لهن, ketsu ubihishiwa, ketsi halali harumwa wandruwashe wao, bimaana watsisubuti, ngungu waharamisho wandruwashe wao, أن يكتمن, ukaya watsidzihe, ما خلق الله في أرحامهن, watsidzihe zazuha harumwa ze rahimi zahao. Pvane asili ya heze ida yinu, nde ridjuwe ukaya mbaba yaka humrantsi pvala, kadjarantsi mbe indru yumbishihao. Yo nde asili. Hindri, mwezi wa handani yayele, mwezi wa pvili yayele, idjo mkini heke ngapvo mbe ndru yapvo, o mwezi wa raru wehidja, hayele, apvo ese la washaka ya ukaya kadjarenga himli, au katsi harimwa ndziya za uka mdziro hindri, yeona nkado ndraru, yapvo basi. Hayizo Mungu ngwambo ukaya, ولا يحل لهن, ketsi halali au kazirendwa oharumwa wazade wao, أن يكتمن, hoka wadzihe, ما خلق الله, izo Mungu yaumba, في أرحامهن, أرحامهن, ndo harumwa ye madzayo yahao wakao pango wana wadje wazaye, إن كن, ika hakika wazade wao, يؤمن بالله, ka kweli ngwaamino Mnyezi Mungu, واليوم الآخر, ngwaamino ne ntsu ya kiyama, na tsopveza mbeza muhundra. He, tsibaliliwa, au ndjabaliliwa. Ika habaliliwa, yapvo wakati iyo, ngapvo tafsiri, ika kadjabaliliwa, ngaridjo hone zo fanya. Hindri, kapvala baliliwa, nge muhamili, yapvo ida ngedjo kalepa. Yapvo ida se iyo ngedjo kalepa ukaya, owalo waziro, ye ida yao yo hisa, eka watsozaya. Idhan, apvo apva ngedjo kahenda mezi 9 yakamiliha, hapvo pvaparihana uziro. Idhan, amma ye utsi mziro, damu ya handani, ya pvili, ya raru, apvo emezi 3, ise limité ukaya, apva rihakikisha ukaya, lila dzayo, kapvatsi mba indru yumbishihao pvala. Ngamwishao ze hikima izo zontsi pia. Hunu Mungu ngutsaho pvatsi ndo mélange wa damu. Hindri, kangapvo mwana pvala upangiho, ripveze rimpulila haloolwa, emdrumme udjo kaudja pvala yamlole, araye ida yedjahisa, idjo mkini hadji ya dono siza mme yotso wahahe, no haramu. Hendi, pvatsi ngapvo mwana pvala no yetsi wahahe. Idhan, stahamili, ye ida ihise, rangu, eka ngapvafanyiho ndola, enge yadjiya lolwa. Yo nde mana ko, ngaridjo wona Suratu Talaq. Namdunge ze darsi zinu, roba ngapvo ujinga mwindji, ngapvo usirafi mwindji, e izo piya ndo ujinga. Kendi mafundi kwatsu risomesa, sha watsu hafiliha ne ze bahasha, watsu hafiliha no ugangi, sha kwatsu wonesa wandru e réalité, sha ze darsi za haki zinu, ngazidjo paswa paswa, haina mndru abanguzu lo pvahanu ngaridjo husinga, haina haki lo pvahanu ngaridjo hiye hantsi, haina dhuluma lo pvahanu ngaridjo hi yatake. Haizo Mnyezi Mungu honeso ukaya, ولا يحل لهن, ketsu lazimu wanawashe wawo, wadzihe, أن يكتمن, wadzihe, wabwandaze, ما خلق الله, izo Mungu yaumba, في أرحامهن, harumwa e marumbo, e madzayo, pvakao humbiwa mwana na tswambe ziliyo. إن كن يؤمن بالله, eka kweli ngwaamino Mnyezi Mungu, واليوم الآخر, ne ntsu ya kiyama, yapvo iyo Mungu ngwandzo uneso uka, edjo tricher yapvo, au edjo amba ndrabo yapvo, nalinde mna mbuda wa Mnyezi Mungu maudu, ba ngudjo wona. Eka hamba kapvatsi indru shipangiho pvanu, ili yadjipresse, ipveze hise pvadje mndru pvala adje yamlole, ola adje pvala adje yonde pvala ngapvo indru shilo pvala, apvo hada ne mdzadze wo yena ndrabo, uka hada ola, ola pvahe hadja, ani ngudjo kahandza, honda neno la mdrumshe, apvo nguno sizo mmeyo tso wahahe, ze dégâts izo zontsi piya, nde mana Mungu yamba, attention, mwanamshe ulo muhamili la muhoza mbe, be ika ngawe muhamili, apvo ngodjo kabaki hata uzaye, ne ulo na haki ya uredjei, ndo la mdrumme haho, oharumwa e ida. Pvanu mdrumme ngena bahati na chance ya humredjei, raye ida ila yedjahisa. Izo piya ndo kwatsu zidjuwa. Izo piya ndo mmengwa wajinga. Izo piya ndo washe kwatsu zidjuwa. Nde mana uhayati watru ulo bombo, uhayati watru tsu msalimifu na mzidunge. Nane makadhi wazidzihao, hautsaha zenyi ushuru, ngwadjo henda mndroni. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam hamba ukaya, e makadhi ngwao wararu. Kadhi mdzima, ngudjo henda mbepvoni, no nde yahukumu he hali Mungu yahamba, yatsu tricher, yatsu renga nyi ushuru. E makadhi mayili wandro mndroni. Nde yahukumu ha batwala, au nde yahukumu ha mkarakara, yaziye kweli yatsipvenuwe, ba ngwandzo bahashishi na bahasha, wao ngo uwendja pvaha, e makadhi mala riba. Ezariyo. Ifwake mazariyo, ka mazariyo ya he ada, ula riba harumwa he ada, ula riba harumwa zenyi ushuru. Apvo nge baada Mnyezi Mungu yamba ukaya, lindi ya mezi miraru, ha damu ndraru, twahara ndraru, ngono yaone damu ya handani, ya yele, yaone ya pvili ya yele, ba heka hono ya raru ha yele, e mdrumme kadjawahi ya mredjeyo harumwa e mapandza yala, apvo e twalaka isa ngiyo confirmée. Eka pvadja amani baada e damu ya raru, e mdrumme ngudjo rudi afanye lake, yafudungo mrondo, yarudi yadje mpose. Eka amani, sha twalaka ya uredjei, eka amani idja, baada e twalaka ya ida yahisa, apvo wakati iyo eka ngapvo mwishiliano wa uredjei, ngudjo rudi yambiziwa. Ngudjo rudi yadje yambiziwa za nyumeni, madama twalaka ya uredjei. Baina ya twalaka ya handani ne ya pvili, mdru udjo redjei, she baina he ya raru, c'est fini. Kapvatsi chance baina he ya raru, sha baina he ya handani ne ya pvili ze mbili, ngapvo mredjei, e ya raru, kapvatsi chance, hata mpaka e mwanamshe oya lolwa, djana mna Mungu adjo zamba pvanu, ishinu sharia. Lazima shisomwa shido djulwa, haina mdru adjuwe haki yaho pvanu iliyo. Haizo Mnyezi Mungu hamba ukaya, وبعولتهن, wandrumme hawo, bimaana wala ndrumme wa warantsi, reka, eka ida kayidjahisa, ngwadjo djo waredjei pvatsina umbiziwa, eka ida ihisa, ngwadjo rudi wambiziwa, madama twalaka ya uredjei. وبعولتهن, ngandzipvenu wandru, wandru mahao, mana ya بعولتهن, wandru mahao, أحق, ndo walo ne haki, ono, أحق, ndo walo ne haki, بردهن, wawaredjeyi, eka pvasi miselehi, في ذلك, harimwa o muda wahe ida, harimwa o muda wahe ida raye djahisa, ndo tsuamba tsu narisamihilana hepvo itranda dju. Kwe ida kedjesa. Iyo nde mana wambwa ye ida waifanye pvadzima. Iyo nde mana ko ye ida yofanywa pvadzima, ngaridjo zona harimwa surati Talaq. Na mdunge ndro, baye kweli sepvenuha, kapvatsi maguyitse. وبعولتهن, wandru mahao wawafungwa wawarantsi, أحق, ndo walo ne haki, بردهن, wawaredjeyi, wala ndrwasha hawo, hendi ngwa wandrwasha hawo, في ذلك, oharimwa izo ramba pvanu, sha ha condition, إن أرادوا إصلاحا, ka wakusudia wawaredjeyi ha maslaha, na amani, na salama, na wema, aya, ngwadjo djo redjeyi pvatsina tabu, hauka iyo haki yahawo. Bimaana uka ika kwatsu waredjeyi ha wema, na hwenda harumwa usalimifu, apvo c'est pas la peine ya uka wawaredjeyi, hauka ngapvo uko uredjeyi, henda arenge pvo yakaza, Mnyezi Mungu yeka wabarikiya wandru wa manda wawo. Bahi, إن أرادوا إصلاحا, ika wakusudia maslaha ya ukaya aredjewe wandru washe hatru, be zapvira zipviri. Weredjeyi harumwa ndjema, wende warende ndjema, sha watsiredjeyi wende warenge pvo wakaza. ولهن, wandru washe wanu, مثل الذي عليهن بالمعروف. Unu msharikiano, yaani ze haki wandru washe walo nazo, nde ze haki wandru waume walo nazo, ze haki wandru waume walo nazo, wandru washe ngwawo na zahawo, iyo nde mafasiri ya ukaya, ولهن, ngwawo na wandru washe wanu, مثل الذي, omfano wa hizo yekao, عليهن, ndo haki zahawo, بالمعروف, hau warenda zema. Ifo warenda zema, ka ngomredjeyi, mredjeyi ha wema, yaani utsiredjeyi, haudja umtaabishe, وللرجال, wandru waume pvawo, عليهن, dju yaho wandru washe wawo, درجة. Wandru waume ngwawo na daraja ya hadjuyu, hosoni mwa wandru washe hawo za barindi, Mnyezi Mungu hamba ukaya, الرجال, wandru waume, قوامون, wawo ndo walo ne qiwama, maana ya qiwama, wawo ndo walo ne ze charge ne ze dhwamana, ngono zintsi nvu za zungoni djao, zintsi muscle. Sha zinu, huka قوامون, yintsi nvu tsi nde zakavumbulwa pvanu, sha ndele tumo, nele simbuho, no mwendo ende ya zungule, zungule pvwe pvande dju mwa ntsi, hata ya rwaye, ye mariziki yahawo yadje. Mndru mme nde koshinda hafanya simbuho, nde koshinda ha msiruni, ha sibarini, hende hazini, hatumu, yaredjeye mndru mshe hahe. Ile maana hunu yamba ukaya, الرجال قوامون على النساء. Nde ze charge, nde zakavumbulwa pvanu, sha yumkinishe ha mndru mshe yakena akili raha na mndru mme, au mndru mshe yakena udjizi mwindji raha na mndru mme, ba mndru ngarono wandru washe wendji wa avance, he intelligence, na ilmu, na wandru waume kawo, yo magombesi. Idhan, eka mwanamme ye mdjinga, one mndru mshe haho yo some. Eka mndru mshe ye mdjinga, one mndru mme haho yo some. Ehe, ngapvo gombesi la parozi ye mndru mshe hahe, aratse nde shioni, na pvo ye mdjinga kana shinda ya msome, tsambe mwanamshe uka inda asome be iyo haki yahaho. Na kine ka ho rantsi, yaani yapvo kudja la khasara. Hauka karidjambwa aridjerike wadjinga. Ayi kutsu msoma, pvolo mdjinga, apvo ka lazimu mdungane mwasome, hendi, ndo kwado kana udjinga, tsidjofanya za kidjinga, ayizo kutsu mdjuwa, dungana ye mwasome, awe ka ngodjuwo umsome, izo ndizo Mungu yakusudia. Idhan, وبعولتهن, wandru waume hawo, ahakku ndo walo ne haki, biraddihinna, ya uwaredjeyi fi dhalika, harimwa omuda uwo, imma nguredjeyo harimwa ye ida raye djahisa, au ngurudambizwa naye, eka ye ida yehisa, izo ndeze hukuma zaka utsahwa pva, in aradu islahan. Sha nde ika wakusudia maslaha ya wema, sha kwadjarudi wanu niyambi wadzihambi. Walahunna, ngwawona owandruwashe wanu, mithlu alladhi alayhinna, nda zila haki zahawo, bil ma'ruf, na mwanike ze haki zahawo ha wema, pvatsina uka mwaudhi. Iyo nde maana Mngu yamba ukaya, walirrijali alayhinna daraja, wandru waume kote inu, eka rendo kiasi owandru waume, odjumwa owandru washe, baho wandru waume daraja. Ngwauna daraja ya hadjuyu, haila kiwama, haila responsabilité, ndo wandru waume wadjuwa maana ya mndru mme. Pvambaha mwana mme na mndru mme. Mkadjuwa izo kamdjakadjuwa. Mwana mme na mndru mme. Edjuwa na ndzihe yawo. Mwana mme, pvaha mwana mme na mndru mme, djapvo ko pvaha mwana mshe na mndru mshe. Yo tsi fasiri ndzima. Ani ramwe dja ndzihe zo mwelewao, mndru mme wende udju dhwamana yarenga. Mwana mme, ya mwana mme pvaha kazwa hosoni ya mwana mme. Wayi mwana mme, he hosoni. He sexe. Wayi mwana mshe, he sexe. Hauka hambwa mwana mshe untha. Sha wayi mndru mshe, he dhwamana. Allah. Apvaha ngasina wanawashe na wanaume, sha karitsina wandru waume, karitsina wandru washe, na mconfirme. Apvaha kapvatsi wandru waume, he responsabilité, kapvatsi wandru washe, he responsabilité ya mndru mshe, sha ngapvo wanaume na wanawashe. Izo apva mka umsomo mwaka henjeza. Wala wanaume, wala wanawashe. Walirrijali, ani kaya mbwa rijal, wa wandru madhwamana, wadjuwa wesha tsongeza walola, wandru washe, ndo wandru washe. Tsana washe, ndo wandru washe, wadjuwa we mana mndru yalola. Bahi ndo apvo ze ndola zatru kazitsuhenda. A ndola za ada na mila. Haina dini yenda kinyume no silamu, yo keyenshi. Nde mana ze ndola, ka lazima apva mwanamme wa kisilamu, yatsipose mwanamshe wa ada na mila. Ke ndo muzisa, ngwandzo ya ada ntsuhandza ntsuhudja. Ndatsahe mndru ya ada yolole. Yo ndo wesho kutsongeza mbu karibana nga mwa kufurisho la. Mwanamme wa ada, mwanamme wa ada, hindri katsufanya za kisilamu. Na mndru yelewe zo nambao. Mwanamme Yahudi, he Yahudi, mwanamshe Yahudi, kawalola na ngwadjo wafikiana, ka mwanamme wa ada, halola mwanamshe wa ada, ngwadjo hafikiana. Izo apva ngazendo ze tami faraka heri, ngapvo wanamme welewa, mndru yende enda apose mwanamshe, ngwambilwa ukaya, eka kuna urema le djaliko, ne madjilisi, ne ledjo sahitswa, ne ledjo samindwa nkudi, yapvo utsike hama humwangalia. Idha, tsi séparer, mi nde nasubuti na séparer, ye ndola ya kisilamu ka ngiyo à côté, ye ndola ya ada na mila ngiyo à côté. Walola na wa ki ada na mila, omwiso kotsi mwema, ngwalo ze mali, warendwa wandru watso hindru, na apvo ngwatsingo tsimba midufi, wenda wesa uharumwa le gamra, lahe ya ada na mila, beshwe zilwa, sha pvanu ngwatsingo. Na redeshe le kaya bulwa. Kanezi widja neshe le kaya polisi malariba wadja. Ke gendarmerie malariba wadja. Apva mndru utsahwezi widja na kanizo, wafanye shuhuli, esheleka, wandru wahele djamvi wadja, wadja le riba. Ya subhana, watsi umma Mngu yadjo samihi. Idhan, ili ritimize aya yinu, ba yinu aya muhimu, walirrijali, wandru waume, karaswile daraja iyo, alayhinna, udjumo wandru washe hao, daraja. Ngwaone daraja ya uka, wo nde madhwamana, yende yasinya kontra yalola mndru, yadje yado mlisa, na humnosa, na humvaza, na humsuwanye, na humrongoza ndro, na humdjibiza, iyo nde fasiri ya yapvo. Kawa. Pvaho wa mdrumshe pvahe, eke mafunvu yayo harwaliwao yo, pvaharwe mafunvu ya mdrumshe. Djana ngamriandzi haya pvo tsitsi hamba ukaya, ya mtsodjo djuha ndjipambe, ndjite bote, ne mndroyi izo anifanyao ntsu udjiviwa. Na, na mbakwe hali inu. Pvenga mi sizupahe, sheleka ya duiyo idja, tsidjona mba ndrongo ya udjiviwa. Shika, hali kima haba yatsanganyiha, emdrumshe yeka fwarilwa, yeka do fwarilwa ya djilekeza. Kwa mdrumshe ngudjuwe hali ya udjilekeza, sha kutsa djo djuha djilekeze, hagombesi. Ndo kado djilekeza hagombesi. Naam. Sha mndru udjilekeza, ha mndru mme dhwamana, ufanywe za lazimu, yedja pvanu adja djiviwe, nidjiviwe, yaani isho nde shikao, tsongeza. Sha mndru wadja wamdjaza malene, au wadja warengesho wadjoka hwe hantsi, udo mservio we mwangalia, washinika, walidjiwa mdji wa hala, wa Msimbizani, apva kanda dja upashia. Tsikiri. Tsikiri. Wanafiki mndru paharo hende yaune hawara ya hayi. Wanafiki mndru atsodjushinda stahamili, ye djipamba hadji shuguwa hadji bahaya Allah. Rendez-vous nda umasihu bo mze wa hemwa. Sha ndo wanafikati, ndo wanazinafikati. Amma muislamu, amdjoka tsumuni, mwanamshe islamu, ngandjotsa wanke tsumuni, raha na ukani rohe, nende nafanye ndrongo Mngu yatsoradhi. Idhan, وللرجال عليهن. Enga mdunga wondo aya hama nda izo, izo luwa zalawana ne mtukufu. وللرجال عليهن درجة, wandru waume ndo walo na daraja wakazo wandru washe, hauka mndru mshe aloolwa, mndru mme aloola, ngapvo tafauti yahe yaloola, ne tafauti yahe yaloolwa. Eyaloola, apvo hakaurenga dhwamana, eyaloolwa, hakaurengwa dhwamana. Nde mana ko siku tsamba ukaya, ikaye mndru mme halipve nyumba, ze facture yashinda yazilipva, pvabaki facture yatsushinda yalipva, bahe mndru mme, mndru mshe bahe, ye hamba bo mndru mwandzani wangu, yaani mi mndru wa husaidia, ngamina mbapvi tsa inu, narisharikiane, no ye vie yatru itsindje shonga. Izo zo hudja, eka ndru ngwambilana usibuzi, izo zo hudja, ka ngapvo mwafaka, izo zo hudja, ka ndru alolana za sibuzi. Shikashikashi, impossible. Kena kiri, pvake kashikashi, kena kiri. Yende mana Mngu yatimize aya hamba ukaya, والله, namdjuwe uka Mnyezi Mngu, عزيز, ye mfaume mtukufu, ye mfaume ikao odjumwa he kapvatsi yezi yahe, kapvatsi odjumwa he, حكيم, yena hikma. Ngamwishawe hali yatimize aya inu, ye mndru mwendza hikma, nde mana yamba zinu. Awa pvandru waparisa soulagement, baina yahe ya hudjurulwa hwe trandani, ne baina yahe ye sayani kwe twalaka yahahe, ngaridjo undjia oharumwa ze aya zadunga yapvo hendi, ngaritsingodjo ka hata ketu suiti, الطلاق مرتان. Ndize twalaka ihali zikao tolwa, ba ngapvo wandru mme wendji watsodjuwe maana ya twalaka, ngapvo wandru washe ba watsodjuwe maana ya unikwa twalaka, sha ndungo oharumwa ntsaruho, na mashindano, na utaabishana. Ngamfikiri hama ngaridjo henda na ukaza yapvo, hauka magharibi yesa ya kurubia, yesa ya kusudia, ya kurubia udja yapvo, au yesa ndja yapvo, ribakia wata, maudo ika Mngu arehana mo, ngasina mo, ngaridjo ndjia oharumwa e darsi idjo dunga yapvo, mwende mwatwale izo batsi zishashi, mwende mwaone ye hukuma Mnyezi Mngu yarihukumlia pvanu, ba haina ndzia pvangendo he étape yahayo. Apvo pvaronesa wandru washe wafungulwa, e ngwadjo fanyaje, apva ngaridjo kahinda raune e hali ya udzedzeza ze twalaka zinu, ze twalaka udjo dja redjei, ne twalaka utsodjo dja redjei, zitsodungana. Henga nyi hashiri, insha Allah. Idhan, narikaze yapvo, be magharibi yesa kurubia, iyo ngezidjo ritosha, Mnyezi Mngu adjaaliye ye nusura yandiso nuka harumwa entsi yatru leo, ikazane, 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 hata mwesa sijidani na mdomba dua, Mnyezi Mngu arinike nusura haraka, riparise Firauna na Hamana, riwanwe kododo, riwalagaze ntsupva, riwonese mba, riwatortire pvao, dje namna watortireo ye shaabu ya Komori. Mnyezi Mngu aripvwene shari shahao, Mnyezi Mngu adjaaliye yarinike mndru udjoka na khayiri nasi, yatsodjoka shari nasi, iyo nde ya mwiso. No ngaridjo honana tsena. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وأخرجنا من الظلمات إلى النور. Ngaridjo omba Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, ze darsi zinu ziritowe hamu, zirinike faida, wandrume wadjo zishiya wazirumiye, wandruwashe wadjo zishiya wazirumiye, riredjeyo harumwa ze ndziya za salama na amani, ritawe ze ndziya za nkodo, e ada mndru atsitswe fikiri rangu leo, haina mndru lona fikira ya huifanya, na démissionner, kangwandzo ye ndola yahe ke harumwa salama na amani, yalole hale sunna, ngaridjo humfundisa ne hale sunna yamba rilole, ili ridjodjuwa hundra ze baraka za mtrume, ridjodjuwa hundra ze baraka za ho usilamu, rienshi ndola za salama na amani, ritawe zahe wandru wahe yadani mazinga wombo. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Mnyezi Mngu nadjaaliye wana walo Komori wasaundziani rangu leo. Mnyezi Mngu yawatriye nvuyu, Mnyezi Mngu yawatriye djitihadi, yaani warikomboleye yentsi, iroho meno na Firauna na Hamana, ne le jeshi la pewu lahahe. Mnyezi Mngu asise amani harumwa entsi yahatru, ba yapvo si rilo pvondze rivumwa, walo ndani wavumwa, namwambe amina, amina, amina. Ngaridjo tserereya, rilendze nkundru tsi hale yapvo, ba Firauna hazingarwa, ba Hamana hazingarwa, neni mndru yamwimiliya, na ukwana shinda Mnyezi Mngu, insha Allahu Taala. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وجزاكم الله خيرا والعفو منكم. Ngaridjo samihilana ikari le tsi mbapvi, aweke sauti he ya hadju mbapvi, be ihotsaha ze darsi zindjiyo miyoni, zirifanyise hazi, yaani relewe, ridunge kweli, ritawele batani, ridunge kweli, ritawo ushi, ridunge kweli, ritawele djosi, neni mndru andzo arihadaye, yaritine duniya yahatru shonga, ridunge Mnyezi Mngu na mtrume, ba ndo ridjo na lisaada. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. Waheze fatiha za haja wandjiya, walo wawade wandjiya, walo neze haja mbali na mbali wandjiya, kapvatsi mndru Mnyezi Mngu atsodjo mkubali dua yahahe, he miyo mirahafu yahatru, riziwombao, na nyi mwambo amina, insha Allahu Taala. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين.